Nualluussuup coronap tuniluunnera annertusiartortillugu killilersuinerit sakkortusiartorput. Ministerineq Mette Frederiksen peqqusivoq katersiunnerit inuit 100 sinnerlugit peqataaffigisaat taamaatiinnarneqassasutut inassutigalugu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma oqarpoq apeqqutaaginnalersoq qaqugu nualluussuaq corona nunatsinnut anngukkumaarnersoq. Coronamik tunillatsiiffigisinnaassasutut pasineqartut misissorneqarnerinit akissutit aqagu tallimanngornermi saqqummiunneqarumaartut taama nalunaarutigineqarpoq. Coronap tuniluutileruttorfiani nunatsinni timersornermi pissartanngorniunnerit tulleriit minissaat pilersaarutaavoq. Taamaammat unnuk manna maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi isersimaqatigivagut timersortartut kattuffiisa aallartitaat, immiuteriikkanik aamma takusaqarumaarpugut, malinnaalluarisi. Siullermik timersoqatigiit kattuffiat sinnerlugu maani najuuppoq Jonas Jensen, allattuuneq, isikkamik arsaattartut kattuffiat KAK sinnerlugu Lars Jørgen Petersen, assammik arsartartut kattuffiat KAAK sinnerlugu Jørgen Isak Olsen, taavalu Issittormiit timersuutaat Arctic Sports Greenland sinnerlugu Claus Nielsen, suloqartartut Badminton Kalaallit Nunaat sinnerlugu Michael Kleist, taavalu Nuummi Illorsuit timersortarfiit sinnerlugit maani najuuppoq Jens Christian Berthelsen. Siullermik Jonas Jensen, ullumi timersoqatigiit kattuffianninngaanniit corona pillugu nalunaaruteqarpusi, taanna naatsumik nassuiaqqaalaartuugukku. Yes, tassa timersoqatigiit kattuffianninngaanniit ullumi tusagassiuutitigut avammut nalunaarutigaarput, illup iluani silamilu timersorneq aqqutigalugu aaqqissuussat tamarmik marsip 31 tungaanut atorallarunnaartinneqarallassasoq. Tassanilu aamma erseqqissaatigalugu aamma imaassinnaasoq taamatut atorunnaarallartitsineq sivitsorneqarsinnaanissaa. Naalakkiutaava imaluunniit inassutaava? Tassa innersuussutigaarput kaammattuutigalugu timersoqatigiit kattuffianninngaanniit timersorneq aqqutigalugu illup iluani silami taakku aaqqissuussat marsip 31 tungaanut atorallarunnaartinneqarnissaat. Lars Jørgen Petersen, isikkamik arsaattartut kattuffiannut aaqqissuussat tassa aallartilluinnalerpoq, aqagumiit pilersaarutaavoq nivissat U18-it futsalimi pissartanngorniunnissaat. Timersoqatigiit kattuffiat taamatut nalunaaruteqareersoq ilissi pilersaarutisi qanoq inissisimappat? Tassa pilersaarutigut unitsippagut, kisianni una nivissat U18-it aqagu aallartittussat aalajangiunneqarpoq pilersaarutit malillugit ingerlanneqassasoq. Kisianni unammersuarneq taanna ingerlanneqassooq isiginnaartoqarfiunngitsumik. Immikkut maluginiagassaavoq, Nuup avataaniit tikittussaq holdi ataasiinnaavoq, tassa Ilulissaninngaanniit I-69. Kisianni nalunngilarput futsalimi arsaannermi sarmittaattoqartarpoq, kiaguttoqartarpoq, kiaguk tammissinnaasarpoq. Aamma arsaq ataaseq, arsartut immaqa isersimasut tamapajummik attortarpaat. Taamatut tuniluuttoqarsinnaaneranut aarlerinartoq qanoq ilissi eqqarsaatersorfigivisiuk? Tassa oqarnittut taanna imminnut arlaatigut tuumassuteqarnissaa unamminerup nalaani avaqqukkuminaappoq. Kisianni imatut inissipparput peqataasut akornanni, tassa tamarmik arsartut imaluunniit dommerit aqutsisut arlaannaalluunniit napparsimasoq peqataanissaa akuersaarsinnaanngilarput. Taamaattumillu timersortarfimmi aamma najuunnissaat napparsimasut akuersaarsinnaanavianngilarput. Taava aamma kattuffik arsarnermi ingerlatsisut assammik arsarnermi Jørgen Isak Olsen, arnat assammik arsartartut sungiusariarlutik aallartussaagaluarput, killiffik maanna sunaalerpa? Tassa ippassaq piffissaq angutilivissaq nalunaarfigitippugut ornitarput, tassa sungiusarfissarput taanna matusoq. Taamaammat piaarnerpaamik landstræneri peqatigalugu suliassaq naammassivarput unitsillugu, angalanissaq unitsillugu, Air Greenlandimut nalunaapallalluta. Taamaaleriartoq arsartut nalunaarfigineqarput angalanissaq taamaatikkallartoq, kinguartinnissaalu tassa sulissutigissavarput. Pissartanngorniunnerit aamma pisussaapput. Taakku eqqarsaatigalugit assammik arsartartut kattuffianninngaanniit qanoq aaqqiivisi? Ullumi siulersuisut ataatsimiinnerminni aalajangerpaat inuusuttut nukarliit juniorit, taavalu aamma inuusuttut angajulliit ynglingit, Taakkua GM-ernissaat kinguartikkallarneqartoq. Ilaatigut timersoqatigiit kattuffiata nalunaarutaa taanna nalilersuiffigiarlugu taamatut aalajangerpugut. Taamatullu aamma aalajangernitsinni tassa malinnaaginnavinnikuuvugut pisuni nunatta nakorsaaneqarfiata nalunaarutai taavalu aamma una kommissioni nalunaaruteqartarnera malinnaavigalugu. Aalajangiusimagaluarparput immaqa suli nappaalaasoqalinngimmat, ataatsit imaluunniit unammersuarnerit ingerlaannassasut. Kisianni tassa ullumi pisut ineriartornerit malinnaavigiuaratsigit takusinnaaalaratsigu aqqutissaqartoq aningaasanik annaasaqarfiuvallaanngitsumik taava kinguartitsinerit aallartippugut. Jonas Jensenip paatsiarluinnaq oqaatigivaa, makku pisussat unitsinneqassasoq, tassa sungiusarnerit taama tassani ilaannguatsiarput, Jonas Jensen. Suu, tassa timersornermut aaqqissuussat taava aktivitetit ima pisussat tassa taakku unitsinneqarallarnissaat innersuutigaarput kaammattuutigalugu kattuffinnut taavalu timersoqatigiit peqatigiiffiinut taanna tamanut atuuttussanngorlugu. Qanormi sungiusarnerit eqqarsaatigalugit ilissi aaqqissavisi? Tassa kaammattuutigissavarput timersoqatigiiffinnut ilaasortanut taanna aamma malinneqassasoq. Kisianni immaqa angutinut inersimasunullu arnat GM-ernissaq taanna suli allanngortinnginnatsigu taanna klubbit soorunami mianersornermikkut aaqqissuutissagaat kaammattussavagut. Angutit eqqarsaatigissagaanni aamma VM-imut anguniuttussaapput, taannalu suli aamma allanngorneqanngilaq juunimi pisussaagami. Taamaammat pisariaqarpoq sungiusarnerup ataavartumik ingerlanneqarnissaa taanna eqqumaffiginiarneqassasoq. Landstræner peqatigivoq. Kisianni timersoqatigiit kattuffiata inassutigalugu sungiusarnerit aamma unitsinneqassasoq. Qanoq naammassisinnaassava sungiusarneq? Nukkassarnikkut tamanna pineqarsinnaavoq aammalu ataasiakkaat sungiusarneq ingerlanneqaannarsinnaalluni. Tamakkua pissutsit suli tamakkiisumik eqqartunnginnatsigit, kisianni tassa taakku aqqutissaapput. Claus Nielsen, Issittormiut timersuutaanni Arctic Sports Greenlandimi ippassaanik aalajangerpusi, maanga suli killittoqanngitsoq, timersoqatigiit kattuffiat suli inassuteqanngitsoq. Kisianni ilissi aalajangerpusi tassa pissartanngorniutitsinissarsi apriilip 20-ani aallartittussaagaluartoq novembarimi kinguartillugu. Taamatut aalajangernissinnut suna tunuliaqutaava? Tassa malunnarsiartarami, siulersuisuni ataasinngormat tassa ataatsimiikkatta qaqikkatsigu samminiarlugu, massakkut marsimiippugut taavalu apriilimi ingerlaarnerani ernumagigatsigit arlaatigut massakkut aalajangereerniarta taavalu aamma allannguisinnaaneq bilitsilli tamaavimmik suli pisiarineqarnikuunatik atorluarniarlugu taanna eqqarsaatigivarput, tassami akigissaaffeqaratta taamaakkami sukkasoorujussuarmik immaqa aalajangerpugut isumaqatigiippugut apeqqinnissaanut novembarimi naatsorsuutigalugu apeqqutissaasoq. Taava novembarimi ingerlannissaa aaqqissuisut Ilulissani ingerlanneqartussaammi aperiarlugit akuersimmata tassa novembarimi nuupparput. Michael Kleist, taammi ilissi timersuutissinni unammisaqattaarnerit maanna pileruttorput, kredsmesterskabit maani Nuummi peqqammerpoq, taavalu aamma pissartanngorniunnerit poorskikkunni Paamiuni pisussat aamma piareersarfigineqarlutik. Nualluussuaq corona pillugu ilissi suleqartartuninngaanniit qanoq siunniussaqarpisi? Tassa ullormiit ullormut taakkua malinnaaffigaakka qanoq sukkatigisumik allannguuteqarnersut aamma ippassaq ullumi ataatsimiippugut siulersuisuni misissukannerniarlugu qanoq inissisimanerluta, tassanilu suli Sundhedskommissioni innersuussutaa ualermat manna saqqummertoq saqqummiunneqanngitsoq. Aamma misissuititsinerit aqagu aatsaat paasissaqarfiginiassagatsigit kinguartitsigallannikuugaluarpugut aalajangiussutissatsinnik, kisianni massakkut maannalerluta takuarput arsartartut unitsitsisut, håndboldertut unitsitsisut aamma sukkaterineq taanna Sundhedskommissioniminngaanniit ullumi pisoq taanna toqqammavigalugu ilimanarsiartuinnarpoq Paamiuni GM-ernissaq kinguartikkallanneqassasoq aamma Paamiuni aaqqissuisut allaqatiginikuuakka aamma nalunngilaat weekendimi maaniinnerminni aallannginnerani ataatsimeeqatigigakkit Christian Dahlip Nanortalimminngaanniit taamaattumik tupaallaataassanngilaat unitsitseriataassagutta kisianni taanna ilimanarsiartuinnarpoq massakkut pisut malinnaavigalugit. Aamma arlalippassuarnik tulluusimaarutigineqartumik qanittumi nalunaarutigineqarpoq suleqartartoq Jens Frederik Nielsen EM-imut annguttoq. Taava nunarpassuarni corona tuniluulluni. Taassuma unammiartornissaa eqqarsaatigalugu qanoq aalajangerpisi? Tassa Badminton Europeminngaanniit suli attanneqarpoq Ukrainemi taanna unammersuarneq ingerlanneqassasoq. Kisianni nalunngisatsitut halli massakkut matoqqavoq aamma sinerissami halli matullattaalereernikuupput taamaattumik sungiusarneq arlaatigut innarlerneqassooq aamma taamaattumik poorskimi GM-ernissaq unitsinneqarnissaa ilimanarsiartuinnarpoq kisianni piffinni allani badmintonertoqarpoq, massakkoqqissaaq All England unammersuarneq ingerlanneqarpoq. Arlaatigut taanna eqqumiilliutaavoq aamma badmintonertartuninngaanniit sooruna timersuutit allat uneqartut sooruna Amerikami timersuutit uneqartut badmintonilu kisiartapajaalluni massakkut attatsiinnarniarluni ingerlatsiniarluni aalajangeqqasoq kisianni imaariataarsinnaavoq taanna aamma unitsinneqartoq. Kisianni massakkuugallartoq, massakkut isikkoqartillugu suli EM-imut peqataanissaa siunniunneqarpoq. Kisianni taanna piffissaq takutikkumaarpaa ilumut taamaassanersoq. Nuummi Illorsuit timersortarfiit pisortaat Jens Christian Berthelsen, Michael Kleist tikitsiareerpaa timersortarfiit matuneqarallartussanngortut. Nuummi timersortarfiit eqqarsaatigalugit qanoq aaqqiivisi? Ja, siullermik Michael eqqaasaa siulliutilaarukku tassa una imaat EM-eriartussaammat aamma pingaaruteqarmat aamma soorunami håndboldertartut taakku periarfissat taakkua ujartortorujussuuvugut uagut aamma siulersuisuninngaanniit. Tassa una periarfissaq una Jens Frederikip unittuunnginnissaa aamma pingaaruteqarmat ingerlaannarnissaa aamma tamatta nalunngilarput timersortartuusugut qanoq pingaaruteqartigisoq timersorneq taamatut attatiinnarlugu unamminissap tungaanut. Taamaakkami imaat Jens Frederik periarfissinikuuarput imatut inuppassuunngikkaluarlutik taavalu immaqa inuit sisamat pingasullutilluunniit taamatut sungiusartarsinnaasut. Suna tikeriarutsigu tassa ullumikkut assut sakkortuumik taamatut qisuariarpavut. Aamma una pinerullugu idrætsforbundiminngaanniit taamatut tassami tusagassiuutitigut taavalu aamma forbundit tamarmik nalunaarfigineqarmata qanoq pissuseqartoqassasoq aamma unnersuussipput. Taava uagut aamma soorunami uani ippassarli eqqartoqattaareernikuullutigit. Taava ullumikkut sukkanerpaamik taamatut iliuuseqapallappugut, siulersuisullu aamma suleqatigalugit taamatut ingerlaat aalajangipallappugut allatut ajornartumik tassa ullut 14-it timersortarfissuit Inussivik KTAS-ip matugallartariaqartussaassallutigit. Kisianni una soorunami GM-ertussat uani sapaatip akunnerani pisussaq tallimanngorpat arfininngorpat sapaatiuppat maani KTAS-imi Nuummi Illorsuit timersortarfimmi soormi pisussaassooq. Aamma taanna una pissutigineruarput, qanoq aatsaat ulloq ataasiinnaq periarfissinneqarmat aamma periarfissaq taanna annikippallaaqimmat. Kisianni tassa Lars Jørgenikkut Finnilu formandiusoq Finn Maanil taakku aaqqissuisut oqaloqatigeqqissaaqqaariarlugit aatsaat taava aalajangerpugut taamatut ingerlateqqissalluta. Tassa imatut isumaqatigiippugut tamatta soorlu Lars Jørgen eqqaareeraa, isiginnaartoqassanngilaq taava aamma makkua atortut isilernermi soorlu spritsinnut tunngasut assannut tamakku atoqqissaarneqassasut, taavalu ukua arsartut tamarmik aamma dommerinut tunngatinnerullugu tamakkua eqqumaffigineqaqqissaarnerit taakku eqqarsaatigalugit taanna una sapaatip akunnera ingerlatissavarput. Kisianni taamaakkaluartoq allatut ajornartumik ullut 14 taakkua GM-eqartussaavoq arlallit aamma tamakku tamarmik unitsinneqarput. Taava una qaammat naajartorneranik paaseqqissavarput pissutsit qanoq innersut taava ingerlariaqqissuugut. Nalunngilarput uani timersortarfissuit taakku marluusut annertuumik atuiffiusussaassapput aamma GM-ip tungaatigut. Tassa pissanganarpoq ornitarput. Aamma neriuppunga una corona taamatut sakkortutigiinnassanngitsoq aamma appariartussasoq uagutsinnut maani Nuummi timersortartunut annertuumik eqquivoq. Tassa aamma una aallakaatitaq aallartinngilaatsiartoq kommunit paasiniaaffiginikuuvugut, illoqarfinni allani timersortarfiit suli ammapput, kisianni ulluni qaninnerni allamik aalajangertoqariataarsinnaasoq kommunit ilaannit oqaatigineqarluni. Aamma ukua unnuk manna peqataasut siullermeerlutik oqaaseqartereerneranni ilanngullugu oqaatigeqqaalaassavarput nunatsinni nakorsaaneqarfik aperinikuugaluarparput unnuk manna peqataasinnaanersut, kisiannili nalunngilarput corona pillugu pissutsit ullormiit ullormut allanngorartut, taamaammat nakorsaaneqarfimminngaanniit ilissi matippaatigut unnuk manna peqataanissartik tunuarsimaarfigigallarlugu. Kisianni Lars Hjorth, arsaattartut unammersuarnissaat eqqarsaatigalugit, uku unammersuarnissat allat isiginnaartoqarani ingerlanneqarsinnaanissaat eqqarsaatigineqarsinnaanerluni assersuutigalugu angutit inersimasut Sisimiuni pissartanngorniunnissaat pisussaagaluarpoq. Tassa siulersuisuni eqqartorneqaraluarpoq. Kisianni pisut ineriartorneralu aallaavigalugu taama ullormiit ullormut allanngorartillugu erseqqissumik aalajangertariaqarsimapput siulersuisut. Tassa imaappoq pisussat takkuttut ukua arnat inersimasut pissartanngorniunnissaat futsalimi angutit kiisalu U18-it nukappissat Ilulissani sapaatip-akunnerata tulliani ingerlasussaagaluaq kiisalu U15-it aamma nukappissat. Minnerunngitsumillu utoqqasaat maajimi ingerlanneqartussaagaluit tamakkua tamarmik unitsinneqarput. Tassa aningaasarpassuit atorlugit aaqqissuussinerit pisarput. Illoqarfinni assigiinngitsuni aaqqissuisut aningaasanik katersuiniartarput. Inissat unnuiffissat aamma qulakkeerniartarpaat. Piffissamut allamut nooriarnissaanut periarfissaq qanoq ippat? Tassa taanna suli eqqartorneqanngilaq. Soorlu oqartoqarneratut ineriartorneq pisullu assigiinngitsut taamatut inissisimatillugit. Nalilersuernermi oqimaalutaasussat assigiinngitsorpassuupput. Taamanikkussamut piffissap qaqugugaluarnersoq takutikkumaarpaa nalilersueqqittoqalerpat, kinguartitsineq qaqugu ingerlanneqarsinnaanersoq, qanorlu ingerlanneqassanersoq kingusinnerusukkut aatsaat eqqartorsinnaajumaarparput. Jonas Jensen, inassuteqarnissinni ilissi aamma ilanngullugu inassutigaarsi silami aamma timersorluunniit sungiusarnerit aamma unitsikkallarneqassasut. Sooruna silamiinnerit taamatut aamma ilanngukkisi? Tassa ukua timersuutit assigiinngitsut nalunngilarput timersorneq aqqutigalugu ataatsimoortitsillugu katersuuffiusarpugut. Silamiikkaangatta iluaniikkaangattaluunniit. Assersuutigalugu ujakkaartartut massakkut immaqa taakkua silami taavalu sangusaartartut snowboardertartut taakkua silamiinnerusuupput. Kisianni ilisimavarput aamma ukua peqatigiiffiit amerlasuut tamarmik illuuteqartarput. Taakkualu unammereernermi imaluunniit sungiusareernermi taakkua annertuumik aamma katersuuffiusarput. Taamaammat ukua aamma oqarneratut ilaa ullormiit ullormut suli una pisoq aatsaat misigivarput maani aamma ajortussap tikinnissaata tungaanut utaqqiinnaat ersaristumik oqariartuuteqarusuppugut ilaasortatsinnut kattuffitsinnullu. Taamatut ineriartorneq suli nalorninartoqartillugu taavalu kingunerluutigisinnaasaanut utaqqiinnarnata siumungaaq kikkunnut tamanut ilaasortatsinnut atuuttussanngorlugu taamatut aalajangersimavugut. Taava aamma maannakkut immiuteriikkamik takusaqalaassaagut. Peqatigiiffiit aqqutigalugit timersortartut saniatigut inuit ikinngitsut timigissartarfinni timersortarput. Ornigarneqarluartartut ilagivaat Vaat Fitness GL Nuummi, Aasianni aamma Ilulissani timigissartarfiuteqartoq. Piginnittoq Allan Juul unnuk manna oqallinnermut aamma aggersarparput. Taamaattoq maani najuussinnaanngimmat Nuummiikkaluartoq Skype atorlugu oqaloqatigaarput. Sooq taamaaliortariaqarnersugut Allan Juulip nammineq nassuiassavaa, kingornalu timigissartarfinni iliuuseerneqartut nassuiarlugit. Spaniamiinnikuugatta feriarluta, sisorariarluta, taava tassanngaanniit timmisartorsuakkut ikiartornitsinni ataaseq Østrigimiissimagami, Østrigimilu røde zone taasartagaanni navianartorsiortunik, timmisartoqatigatsigu taava aamma tassa 8 ilaaqatigalugu. Taava sillimaniarnikkut aammalu inoqatikka tunillatsissimaguma. Taamaattumik angerlarsimatippunga massakkut imminut. Taavalu taannamut sianernikuullunga oqaloqatigalugillu qanoq iliussanerlugu assigiinngitsutigullu. Taava uterfigisussavaannga, taava immaqa misissussavaannga assigiinngitsutigullu qulakkeerniarlugu coronavirusimik peqanngitsugut. Imannak inissiternikuuvoq soorlu ukua myndighederne. Qanormaa taasarpaat. Oqartussat. Oqartussaasoqatigiit tassani malittarisassaat taama assigiinngitsutigullu nivinngaarsornikuuagut aammalu atuisugut tamaasa, qujanartumik Fitness GL-imi tassa maleruaqqusassagut eqqiluitsuunissarput takanani. Taavalu aamma taanna ingerlalluaratsigu tassuunaatigut spritsinik ekstra pisinikuuvugut kisianni ulikkaarpugut taakkulu ilaqqinnikuullugit taavalu saniatigut atuisugut oqaluttuullugit assatik asattassagaat maleroqqasus malillugit. Taava aamma massakkut uangattut soorlu tikikkamanut taakkunngarnereersaarlunga massakkut angerlarsimatikkallarpunga. Tassa taama corona malilluarparput. Qanormi ilaatigut atuisussi toqqartarpaat ilissi timigissartarfissinni uffaqqaarlutik angerlartarlutik. Tassa timigissartarfiup eqqiluitsuutinnissaa eqqarsaatigalugu pisarnermit eqqiaaneq taanna pimoorunnerullugu ingerlavisi? Suu, massakkut eqqiluitsuunerput qujanartumik Fitness GL malittarisassaanut suleqatigiinnitsinni eqqiluitsuunissarput pingaartittorujussuunikuuarput, pingaartittuarnikuuarpullu ingerlattuarlugulu. Tassuunaatigullu taama soorunami eqqiluisaarnermut sakkortuseqqippugut, atorfinitseqqinnikuuvugut tassuuna eqqiluisugut massakkut ullaakkoortoqarluta, ullukkoortoqarluta taava ullormut pingasoraarluta taamannak eqqiluisaarnermut pimoorussilluta. Kisianni taamaattuaannarnikuuvoq kisianni massakkut soorunami una corona takkuteriarmat malinnaaniarneruvoq paalu eqqiluisaarneq sakkortuseqqillugu. Fitnessimi timigissartarfimmi sungiusarnerit saniatigut aamma ornigarneqarluartartut ilagivaat sisoqarfik. Ukioq manna maannamut suli aputigissaartorsuuvoq. Jens Christian Berthelsen, aamma illit sisoqarfinnut attuumassuteqaravit. Sisoqarfiit eqqarsaatigalugit qanoq tassani aaqqiisoqarpa? Suu, tassa aamma soorunami sisoqarfimminngaanniit, aamma sisoqarfiit siulersuisuininngaanniit, tassa aamma tassani siulersuisuiniikkama tassa pingaartipparput aamma soorunami taamatulli aamma akiorniassallutigu taamatut. Tassa imatut qujanartumik aamma tappikani nakkutilliisoq Bruno aamma eqqumaffigilluarami tamakkua. Taamaalilluni imatut aalajangipallappugut sisoqarfimmi imatut qanimut imminut qanillinaveersaarluni taamatut ammatinneqarsinnaavoq. 1 meteri sinnerlugu qanillinaveersaarluni eqqumiiginaraluarpoq silamiikkami kisianni tassa soorlu langerinertartutullu aamma taamatut aamma pingaartipparput. Aamma imaakkami uani uagut sungiusaasuusugut aamma pingaartorujussuuvoq sisusut taamatut sisureeraangata aamma qanimut oqaluuttaratsigit ilaanni meeraappata aquilluta qanimut nassuiaallugit. Taamaakkami sungiusartut tamaavimmik tassa oqaluuttarpagut, taamaalilluta tunillatseriaannarneq aamma tassaniikkami. Aamma uani aalajangiiffigivarput imaattoq korpertaratta Nuuk korperluni. Taamaalilluni klubbit marluk taakkua unammersuaalerpata, imaluunniit unammilerpata immaqa 60, 50 angusaratsigit. Taava ataatsimoorsinnaasarlutik. Taamaakkami aamma taanna allatut ajornartumik pinngitsoorniarlugu pisariaqalerpugut. Tassa una ullut 14 taakku ingerlanerani. Taamaalilluta tassa allatut ajornartumik aamma sisoqarfiup iluani aamma taamaalilluta eqqugaavugut. Allatut ajornaqaaq aamma iluarsiivigisariaqarlugu tassuunartaatigut. Claus Nielsen, Issittormiut timersuutaat timersortarfiit angisoorsuunngikkaluit atorlugit aamma sungiusarneqartarpoq. Ilaatigut katersortarfiit imaluunniit imaluunniit init anginngitsut atorlugit sungiusarnerit ingerlanneqartarput. Qanoq ilissi corona eqqarsaatigalugu tamanna eqqarsaatersorfigivisiuk? Immaqa tassa oqarnittut ukua tassa ullumi aatsaat annerusumik kalerriissutigivaat taakkua timersoqatigiit kattuffianninngaanniit sungiusarneq. Qanoq aamma siunnersuuteqarnersoq, ilerteqassanersoq. Taakkua annerusumik samminngilarput, uanga GM-ernissaq taanna erniinnaq takusinnaagunarlugu qanilliartorpoq allannguuteqartorujussuussasoq taanna nuupparput. Sungiusarneq taanna soorunami nammineq aalajangissavaat kisianni aamma soorunami innersuusseqassuugai aamma ingerlateqqittariaqarpaa siulittaasorput timersoqatigiit kattuffianninngaanniit peqatigiiffinnut tamanut. Taamaakkaanni taakkua nammineq tasamani aalajangissavaat aamma suna tamaat uagut oqarsinnaannginnatut imaassuusi, imaassuusi, imaassuusi. Taamaakkaanni kisianni aamma nammineq nalunngilarput ilaa timersuutissinni timi atorlugu imminnut attoqattaarnerat pisarpoq ilaa pakassummittarput imaluunniit assigiinngitsut atorlugit timikkut imminnut qanittuararsuullutigu unammisarput. Tamakku eqqarsaatigalugit qanoq iliortoqarsinnaassuugut? Soorunami ataatsimeeriaratta, ataatsimeeqqissaatta aningaasat soorunami aamma pillugit sammisissaavarput taakku allannguuttut ilai pilitsersereernikut. Kisianni tassa aap attuumannaavittarput unammigaanganik taavalu aamma assorukkaanganik soorunami qisertalaartarlutik allallu. Tamakkua taamaakkami taakkua unamminerit allallu sungiusarneq ingerlassinnaavaa ilaa nammineq nukkassarlutik arlaatigulluunniit tassa annerusumik sungiusartarput pissittarnerit allat. Taava ukua unammisarnerit attuumanerit allallu uninngateqarlassavaat naatsorsuutigivara aamma innersuussutigissavarput. Aamma novembarip tungaanut tassami qaammatippassuasunngorput aasareerpat suna tamaat neriulluta aaqqissimasoq naluara soorunami aaqqissanersoq kisianni pitsaalilernerulersimappat taava tassa sungiusarneq aallarteqqissinnaassagaluarpaat. Taamatut imminnut unammillutik. Kisianni taakku ataasiakkaarlutik pissittarnerit allallu sungiusarnerit taakku ingerlassinnaassavaat. Tassa nualluussuaq corona maanna atugaaleriartortoq imaluunniit siaruaakkiartortoq. Aamma neriuutigineqarpoq soorunami aamma qaqugugaluarnersoq illuanut saakkumaartoq. Jørgen Isak Olsen, ilissi assammik arsartartut kattuffianninngaanniit inuppassuit aamma angalatittarpasi. Piffissamut allamut nuusseriarnassamut periarfissasi qanoq ippat? Tassa pissartanngorniunissaq eqqarsaatigalugit. Misissukanneerparput GM-erfissaq qaqugu pissanersoq. Taakkulu aamma suliniutiginissaat tassa ingerlaannartumik aallartippagut ullumi. Aamma uku billetsit annaarusunnagit akiliititaasut taakkuutillugit annaarusunnannginnermik taava atorluarniarsarissavagut soorunalimi. Aningaasarpaaluit angalanernut atortarpagut. Taamaammat aamma atorluarnissaa taanna pisariaqarmat sapinngisamik Air Greenland peqatigalugu taanna aaqqissuutissavarput. GM-i saniatigut aamma makku pikkorissartitsisarnerit ingerlattakkagut ukiup ingerlanerani aamma taakku soorunami sunnerneqartussaassapput aamma. Kisianni maannamut tassani inissisimanngilagut suli. Qanormi aaqqissuisuusussaat toqqarneqarnikuusoq taakkua aaqqissuinnassapput imaluunniit allatigut aaqqiisoqartariaqalissava? Tassa taanna misissussavarput, ullumikkut aatsaat tassa aalajangerpugut kinguartitsissalluta ynglinginik juniorinilu. Ilimanarpoq aamma inersimasut tassunga killissagipput. Kisianni massakkut inissisimanerput naapertorlugu taakkuunissaat takussavarput, rundimi allamik aallartitsissaassagunaat, pilersaarusioqqillugu, kisianni neriuppunga taakkuusinnaassasut aaqqissuisut. Lars Jørgen Petersen aamma arsaattartut inuppassuit aamma angalasarput aammalu unnuiffissat aamma amerlasuut qulakkeerniarneqartariaqartarlutik. Nualluussuaq aasaru qaangiutereersimassappat ukiarnissaanut futsali nuunneqarnissaanut qanoq periarfissaqartigiva? Isumaga naapertorlugu periarfissaqarpoq kisianni oqaatigereerikkattut taamanikkussamut nalersuinissatsinni oqimaalutaasussat assigiinngitsut aamma nalersortussaavagut. Assersuutigalugu sivittajaamik sungiusarfissaqaratik pisimagunik. Taava kalluaasinnaasut aamma suusinnaanerit aamma eqqarsaatigalugit nutaamik eqqarsartoqarsinnaanera aamma avaqqunneqarsinnaanavianngilaq. Kisianni massakkuugallartoq oqaatigiuminaappoq. Oqartoqarneratut pisut sukkapput ineriartorneq taamaappoq, massakkut tassa killiffik taamaakkallarpoq. Aamma nalunngilarput iluatsinniarneqarpoq nunat avannarlermiut illup iluani arsaannermi futsalimi Nordic-Cupimi taaneqartartumi unammersuarnissaat maani nunatsinniitikkusunneqarpoq. Aaqqissuussaq taama annertutigisoq eqqarsaatigalugu qanoq eqqarsartoqarpa? Taanna aalajangersimasumik eqqartorneqanngilaq, kisianni taamaallaat aalajangerneqarpoq, tassa aaqqissuussat tamarmik unitsikkallarneqassasut. Kisianni oqarnittut taanna Nordic Futsal Cupi nunatsinni decembarimi ingerlanneqarnissaa pilersaarutinik suliatsinnut ilaavoq. Kisianni taamaakkaluartoq tungaanut suli nalilersugassaqarpugut massakkut killiffik taama inissisimatillugu. Jonas Jensen, qanoq timersoqatigiiffiit ilissi ikiorsinnaavisi, tassami siunnersortitut aamma atuuttarpusi assigiinngitsutigut, pissartanngorniunnerit angalanissallu allat eqqarsaatigalugit nuutilisoqassappat, qanoq ikiuussinnaatigissavisi? Tassa siullermik una qulakkeerusunnarpoq, aaqqissuussat ulluunniit massakkut taama inissisimatilluta, illersorsinnaasumik ingerlanissaa taakku qulakkeerniassallugu. Taava taassuma saniatigut aamma immaqa tamatta naatsorsuutigikannereersinnaavarput arlaatigut taamatut kinguartitsineq immaqaluunniit unitsitsigallartitsineq, aningaasatigut arlaatigut annaasaqaataassaaq. Taamaammat uagut kattuffitsinninngaanniit ukua oqartussat taavalu soqutigisaqatigiiffiit, timersortarfiit assigiinngitsut, angalatitsiviit, kommunit, suulluunniit taakkua suleqatigalugit aaqqiissutissamik ujartuisussaavugut, arlaatigullu ataatsimut suleqatigalugit taassuminnga aaqqissuutaasinnaasumik ataatsimut ujartueqatigiilluta. Tassami aningaasarpassuit aamma atorneqartarput, ilaa angalanissat eqqarsaatigalugit 100.000 sinningaatsiaqalugit ilaannikkut atorneqartariaqartarput pissartanngorniunnerit eqqarsaatigalugit. Qanoq tamakku eqqarsaatigalugit aaqqiisoqarsinnaassava? Tassa soorlu immaqa angalatitsiviit oqaloqatigalugit oqartussat aamma massakkut suli naluarput taamatut oqartussaninngaanniit immaqaluunniit epidemikommissioniminngaanniit massakkut ullutsinni taanna ingerlasoq, naluarpulluunniit qanoq kinguneqarumaarnersoq aningaasatigut allatigullu. Una taamatut pisoq kikkulluunniit, qanoruna, pisuussutiginngisaannik pisuuvoq. Taamaammat tassunga kalluaasut immaqaluunniit kingunerlutitsisut massakkut oqaatigiuminaatsorujussuuvoq qanoq ililluta taakkua aaqqinniassanerlugit. Arlaannaatulunni taanna pisuussutiginngisaannik taamatut innersuussineq immaqaluunniit maleruaqqut aallaavigalugit iliuuseqarneq taanna massakkut oqaatigiuminaatsorujussuuvoq qanoq aningaasatigut kinguneqarumaarnersoq taavalu aningaasat sumut annaasat aaneqarsinnaanersut. Kisianni qulakkeerlugu oqarsinnaavoq timersoqatigiit kattuffianninngaanniit taassuma tungaanut annaasaqaataasunik minnerpaaffiliinissaq taanna tassa sulissutigissavarput. Michael Kleist, aamma ilissi pissartanngorniutitsinerit piareerluinnaleraluarput Paamiuni pisussat eqqaariikkattut. Piffissamut allamut nuusseriarnissamut suli Paamiuniitillugu, suli Paamiut aaqqissuisuussappata qanoq periarfissaqartigiva? Tassa ukioq manna nattorali 75-inngortorsiornera iluatsillugu Paamiuniititsiniarluta aalajangernikuuvunga aamma suli neriuutigaara uanga Paamiuniititsisinnaassalluta. Tassa ukiut arlallit matuma siorna misiliummik meeqqat inersimasullu avinnikuuagut taamani inuusuttuaqqat Paamiuniitillugit taavalu inersimasut maajimi Ilulissaniitillugit. Taanna imaassinnaavoq periarfissaariataarsinnaassasoq. Tassa angalagaangatta 100 missaanni katerisimaartitsisaratta badmintonertitsilluta angalut unammisullu aaqqissuisullu dommerillu tamakkeeraangatta kisianni taakkua avinneqarsinnaappata 50-50 missaanninngorlugit taava aamma piffissaq unammiffiusussaq sivikillisinnaavarput kisianni tamakkua suli nalunarput qanoq aaqqiisinnaanerluta aamma qaqugusinnaanersoq suli eqqartunngilarput kisianni ulluni qanittuni eqqartugassatta tassa ilagivaat tamakkua qaqugusinnaanersoq aamma qanoq isikkoqassanersoq nunatsinni pissartanngorniunnissat. Taavalu maanna immiuteriikkamik aamma takusaqaqqissaagut. Tassa nualluumik coronamik kalaallinik siullersaannguatsiarluni eqqugaasoq tassaavoq sisorartartoq Nuno Chemnitz Berthelsen maanna Italiamiittoq. Messenger atorlugu Nuno attavigaarput nassuiartillugulu nualluussuaq corona timimigut qanoq malugineraa. Pissarneqanngilanga taavalu quersunngilanga taamaallaat toqqusaarlulaarpunga. Taava malugerpianngilara timikkut. Taamaattorujussuaq aamma ila oqaatigineqarnikuuvoq, tassami inuusukkuit nappaateqarnatilluta ulorianarpallaanngilaq coronaqarluni. Taava qanoq sivisutigisumik mattussimaneqarallarpit? Massakkut sapaatip akunnera ataaseq mattussimaneqarpunga ullut arfineq-marlunngorput. Ja. Kisianni sapaatip akunnera marluk malugaara timikkut tassami toqqusaarlulaarlunga taavalu qasujanerulaarlungalu. Qanormi ippa nalunaarfigineqarluni una nualluussuaq corona kikkut tamarmik eqqartormassuk coronamik napparsimalersimalluni kalerrinneqarluni qanoq ippa? Taamatorujussuaq ilami inuusukkama nappaateqarnangalu ulorianarpallaanngilaq tassami. Taamaallaat allanut tunillannissaa taanna kisimi ulorianariarmat mattussarneqarpunga imaluunniit karantæneqarpunga maani Italiami. Immaqa kisimi susassaaleqineq taanna kisimi uanga imaattoq ajornartorsiutigivara kisianni ajunngilaq. FaceTime-ertarpunga taavalu ilaquttani taavalu, ja. Taava qaqugu inunnut allanut akulerussinnaaleqqinnissaq ilimanarpa? Aqagu imaluunniit aqaguagu misissorteqqissaanga. Taava negativiuguni ullut marluk negativitut misilitsinneqaruma imaluunniit ullut marluk negativiuguma coronamik taava, taava angerlarsinnaassaanga Nuummut. Kisianni massakkut tamaaniigallarpunga. Imaassinnaavoq sapaatip akunnera ataaseq aamma tamaaniissasunga. Nuunu Chemnitz Berthelsenip angutaa aamma maani isersimaqatigaarput Jensi sammisarsuarnik. Jensi, taamatut angajoqqaatut ilissi kalerrinneqarassi panissi coronamik tunillanneqarsimasoq ilissi angajoqqaatut qanoq tiguisiuk? Tassami aallaqqaataani taanna nappaa imatut ilisimavallaarnagu sakkortuvoq. Massakkut aperissagumma sakkortoorujussuanngilaq imatut taamatut inuusutsillugu. Tassa siullermik aamma peqqaarmagu misissueqattaaqaagut kiisa ekspertipajaanngorpugut corona sunaanersoq. Soorunami imaattoq uagutsinnut angajoqqaajulluni erloqinalaarami ila sunarpiaava aamma toqussutaasinnaasutut pineqarmat taava sumut killeqarpa aamma sumut qanorlu iliorpallassinnaassuugut. Tassa parnaarussimanepajaaq taamatut avataaniillunilu ornissinnaanagulu taanna sakkortulaartorujussuuvoq. Aamma ullut tamangajaasa oqaluuterujoortarpara aamma nammineq Messengerikkut suliassaaleqigami ullaaq soorlu ullaaq oqaluuterujoorpara taamatut tassa. Kisianni ernumanngilagut maannakkut aamma neriuppunga una iluarseriaruni tassa ingerlaannarnani aamma ulorianarami ima Italiamiiginnassalluni tassa maanga angerlarniarpoq GM-eriaatigaluni iluatsillugu. Tassa qujanartumik ilaasa ajunnginnerusumik atortarpaat, ilaasa ajoraluartumik ajornerujussuarmik atortarlugu. Jørgen Isak Olsen, ilissi assammik arsartartuutissi sungiusaannarsinnaanissaat aamma periarfissarsiullugu oqaloqateqarpusi. Assammik arsaq ila isersimasut oqarutta iligiit arfineq-marlukkaarlutik isersimapput. Arsaq ataaseq tamarmik attortussaavaat. Imminnut tigusaqattaallutik asseqattaattarput. Taanna qanoq eqqarsarnartoqalaanngila corona maanna taama oqallisaatigitillugu? Tassami aamma misissornikuuarput corona sunaana. Maannakkullu nunatsinni nappaani imaluunniit virus taanna suli atugalinngilaq. Aamma tuniluussinnaanera arlaatigut pisinnaanera taakkartorneqarpoq qanorpiaq pisarnersoq. Periarfissarpassuupput assigiinngitsut taamatut tuniluunnissaannik. Kisianni tassa mianersorluarnikkut isumaqarpunga aaqqissuussisoqarsinnaasoq. Soorunami navianaateqarpoq. Kisianni uagut oqarpugut 14-innguit aamma freertoqalaarsinnaavoq kisianni timi nukkassartuarnissaa taanna pingaaruteqartiinnarlugu. Aamma imatut maanna corona, arsalerinngikkaluarluta. Maanna coronap oqallisaanerani aamma eqqaaneqartarpoq inuiaqatigiittut akisussaaqataaneq ilaa. Uku arsaqatigiit iluinnaanniunngilaq kisianni aamma timersortarfimmiit anigunik inuppassuit naaperatarsinnaavaat. Taamatut assammik arsarnermut attuumassuteqanngikkaluarluni aamma tunillaassinnaaneri imaluunniit tunillatsissimalluni assammik arsaqatigut tunillaassuutilersinnaanera eqqarsaatigalugu taanna eqqarsarnartoqanngilaa. Tassami tamatta akisussaaffeqarpugut, aamma pisussaaffilerneqarpugut mianersussalluta. Taanna qulaarutissaanngilaq. Aamma uagut taanna orniginngilarput ilaa taanna siunertaralugu sungiusaqatigiittoqarsinnaanissaq. Kisianni una pineruinnarparput timersorneq unitsivinngikkaluarlugu ingerlaterusaartoqarsinnaanera arlaatigut taanna pingaaruteqartoq. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasui ima maannakkut tassa oqaloqatigiinnerat aallartittussaapput. Qanorpiaq ililluta sapinngisamik tamakkuninnga mianersorluta iliuuseqarnissarput. Taannalu tassa sulissutigissavarput. Uanga kissaatigisorujussuuara tamatta una killiffipput ataqatigiilluta ingerlaqatigiissutigissagipput. Immaqa kikkuugaluaruttaluunniit. Aamma soorlu angalaatitseqatigiiffiit aamma akisussaaffimminnik tunniussisinnaagunik taava aamma tamatsinnut oqinnerulissagaluarpoq ingerlaannartumik aalajangersinnaanerput sungiusarnerput unitsivillugu angalanissagut unitsivillugit. Taakkuukkua pisariaqartinneruigut ullumikkut eqqartussallugu uanga isumaga malillugu. Una maannakkut siaruarneqanngilaq nappaat taamaammat tassunga killinnginnatta suli sungiusartoqalaarsinnaasoraara. Qanormi una soorunami neriuppugut aamma qaangiukkiartulerumaartoq. Isiginnaartoqarani assammik arsarnermik unammisitsisinnaanissaq nunatsinni takorloorneqarsinnaanerluni. Passaanikkut taamatut unammisunik isiginnaarama pikkunaappallaaqimmat uanga kaammattuutiginianngilara taannartaa. Soorunami taamaattoqarsinnaavoq kisianni assammik arsarneq arlaliulluni timersoqatigiilluni unamminerugami aamma kaammattorneqalaartarluni nuannernerusarami. Aamma taanna orniginartinneruarpugut unammineq isiginnaartoqarluni ingerlanneqarnissaa. Taamaammat ullumi aalajangernitsinni tunngaviorpiarput kinguartitsinerput. Ingerlatsisinnaagaluarpugut isiginnaartoqarnata. Kisianni kinguartitsivugut isiginnaartoqarusunnerugatta. Timersortarfeqaranimi qanoq sungiusarnissamut periarfissiippat? Asukiaq maannakkut tamakku annerusumik eqqartorneqannginnaluippara. Jens Bertelsen. Siullermik oqaatigilaassavara tassa utaqqiinnarnerminngaanniit pitsaanerup iliuuseqapallalluni. Aamma takkuppat nappaat sukkasoorujussuarmik aamma tunilluutipallattussaassagami. Najunngilarput maani timersortarfimmi Qaqortoq Park NSC-milu inupparpassuit takkussuuttarput. Taamaalilluni sukkasoorujussuarmik tunilluussinnaallutik. Kisianni una uanga eqqaarusuppara imaat uagut sangusaartartut. Imaat siullermik eqqaassavara tassa aallakaasussagaluarpugut Arctic Winter Gamesimut tassa eqqorneqarpugut nukippassuit, sungiusaanerpassuit tamakkua ingerlareersut. Kisianni massakkut aamma eqqorneqaqqippugut DM-ertussagaluartoq Danmarks Mesterskab Trysilimi Norgemi. Aamma tassa ullaaq aamma paasisinneqarpugut unittariaqartoq. Taamaalilluta aamma siumunga piareersaasiornikuugatta taava billetsit pisiareerpagut Norgemilu ineqarfissagut akilereerlutigit, bussissagut akilereerlutigit, billetsit utertissinnaanngilagut, 100.000 sinnerlugit akeqarput, taavalu aamma najugaqarfissarput 20.000 sinnerlugit akeqarluta, taava 10.000 bussi ingerlanissaanut. Soorlu tamakkua eqqarsaatigalugit annaavagut. Taava aamma tamakkua eqqartorneqarnissaat taanna pingaaruteqaraluarpoq. Taanna Skiforbundimi aap paasiniaraluarpugut, kisianni taanna Skiforbundip taassuma iluaniippoq nammineq klubbiminnik taamatut imaassinnaavoq taarsiiffigineqarsinnaasut. Taavalu tassa tullinnguuppoq Grønlands Idrætsforbundiminngaanniit qanoq iliortoqarsinnaava, ila klubbeqarpugut arlaqarpugut, aamma Sisimiuninngaanniit DM-iliartussaagaluit aamma taakkua annaasaqarput. Aamma massakkut qaammat tulliani GM-eriartussaavugut Sisimiunut, aamma taakkua billetsit aamma akilereernikuuagut siumungaaq, taakkulu 150-60.000 tungaanut naleqarput. Aamma taakkua utertissinnaanissaat ilimanarpallaanngilaq, paasereerakku Sisimiuninngaanniit DM-iliarniartut Danmarkikkoorlutik Air Greenland aqqutigalugu aamma tassuunartaatigut utertissinnaanagit taamaakkami uannut sianerpoq ilissi qanoq iliorpisi, qanoq iliussamaarpisi. Taanna aamma qaqinneqarnissaa aamma idrætsforbundiminngaanniit qanoq iliortoqarsinnaava klubbiinnaagamik uagut aningaasat taamatut annertoorujussuarmik nukippassuit atorlugit katersagut. Taamaakkami pissanganarpoq qanoq aamma taakku aningaasarpassuit qanoq annaassavagut imaluunniit qanoq, imaluunniit ilaatigut utertiffigineqarsinnaavugut. Tassa taannartaa pissanganartunga. Jonas Jensenimut taanna oqaaseqarfigitikkutsigu. Aningaasatigut qanoq ikiuussinnaatigiviuk? Tassa ikiuutissaavoq aatsaannguaq aamma Erni torrallavillugu oqaatigivaa ila massakkut immaqa tamatta inuiaqatigiit akisussaaffeqarluta iliuuseqarutta. Paasinnissinnaagutta taavalu ukua angalatitsiviit, timmisartortitseqatigiit allallu taakkua arlaatigut oqaloqatigalugit qanoruna ililluta taamatut annaasaqarnerput millisissinnaagipput. Tassa massakkut nunatsinni aaqqissuussaaneq qiviaraanni nalunngilarput angalaniarutta siumungaaq akilereertartussaavugut taavalu ukua billetsit aappaluttunik taasartakkut ila pisiarigutsigit utertissinnaanagit. Taanna Timersoqatigiit Kattuffianni aamma ukiut arlalinngorput ukua angalatitsiviit isumaqatiginninniarsaralugit arlaatigut taamatut periutsit immaqa ullutsinni naleqqukkunnaarnikut naleqqussartarnissaannut taakkua suleriuseqarnissaq. Tassa taakkua ujartortuakkagut arlaatigut aporfeqalaartuaannarfigisagut. Aamma sillimmasiinerup tungaatigut aamma aporfiit aamma taakkua aamma massakkut qanoq iliuuseqarfigisinnaanissaannut aamma ujartuivugut. Una assersuutigiinnarlugu Timersoqatigiit Kattuffianni ilaasortaramik angalanissamut sillimmaserneqartarput. Taanna sillimmasiineq atorneqarsinnaavoq. Kisianni ajoraluartumik una coronavirusimut tunngasoqqissaaq kikkulluunniit pisuussutiginngisaat taavalu angalafissat assersuutigalugu Arctic Winter Gamesimi angalanissaq nuna tikitassarput, Udenrigsministerium immaqaluunniit Canadaminngaanniit taakkua qanoruna risikomik ilaanngilaq, kisianni aaqqissuussisup taanna nammineerluni unitsinnikuuvoq aamma ukua ilisimavara aamma Norgemi massakkut pissutsit taakku aamma peqqutaallutik soorlu assersuutigalugu Danmarks Mesterskab sangusaarnermut ingerlanneqarsinnaanngitsut ilaatigut nuna tikinneqarsinnaagaluartut ukua Udenrigsministerium maleruaqqusaat malillugit kisianni aaqqissuusuninngaanniit inuiaqatigiit akisussaaffeqarlutik taamatut unitsinneqartut sillimmasiinerup tungaatigut malersoruminaatsorujussuupput immikkorluinnaqqissaaq sillimmasersimanngikkaanni. Kisianni sillimmasiisarfik aqqutigalugu ukua nunat alaanni eqqaasaat taakkua nunat aarlerinartoqartut arlaatigut taakku aallerfigineqarsinnaammat kisianni ukua nunat eqqartukkagut tassa ajoraluartumik suli tassunga killissimanngillat kisianni taamaakkaluartoq aap suliassanik ulikkaarpugut, ukua angalatitsivimmut ajornartorsiutit immaqa timersornerup ineriartornissaanut ajornartorsiutit annerpaartaat tassa taakkua angallannermut aningaasat amerlanerpaat atortakkagut. Tassa taakkua pitsanngorsarneqarnissaat tassa taakkua suliat ingerlappagut ukua angalatitsiviit Grønlandikkut allallu imaattorlugit. Kisianni arlaatigut oqarnittut aporfeqarpassuit taakkua imaalioqattaarpagut massakkut. Claus Nielsen. Tassa oqaatigisaa tassa peqatigiiffiit arlalipparujussuupput, tassa taanna uanga aamma eqqarsaatiginikuuarput ilaa uanga GM-eriarnissaq kisianni periarfissaavoq ataasiarluni ukiumut. Taavalu Arctic Winter Games ukioq allorlugu. Kisianni peqatigiiffiit allat timersornerit arlalippassuasiipput, orange katersuiartorpassuasiipput assigiinngitsutigut. Taamaakkami neriukkaluarpugut massakkut tassami oqaatigisinnaallugu neriullugu timersoqatigiit kattuffiat sinnerlugit tamarmik Air Greenland sumulluunniit aamma allanut attavigineqarsinnaanersut, taakkua attavigisinnaanersut ataasiakkaarluta imaattorneq saaffigineqartarnata. Taava Air Greenland allallu qatsinnialeqaatigut. Taava sinnerit tassami ataatsimoortilluta sinnerluta ingerlassinnaasuunikkit tassa arlaatigut misissortariaqarmat aatsaat misilittarneqarpoq. Taamaakkami aamma paasisariaqarpoq siunissami sunaasinnaava aalajangereeraanni ilaa. Pitsaanerpaasaraluarpoq. Jonas Jensen, naatsunnguamik. Ja, tassa ilumut, tassa taanna ataatsimoorussamik isumaqatigiissut taanna ujartornikuuarput. Aamma tassa, aamma taanna siunertaavoq ataatsimoorussamik kattuffik sinnerlugu taamatut isumaqatigiissusiornissaq. Tassa. Tassa malunnarpoq una corona pissutigalugu aaqqissuussanik taamaatitsinerit kinguartitsinerit sorpassuarnik kalluaasussaasut suli oqaasissaqarpasikkaluaqaat assigiinngitsutigut. Qujanaq unnuk manna oqallinnermi peqataasut Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit Jonas Jensen, Lars Jørgen Petersen Arsartartut Kattuffianninngaanniit, Jørgen Isak Olsen assammi arsartartuniit, Claus Nielsen Issittormiit timersuutaat Arctic Sports, Michael Kleist Suluartartuniit, taava timersortarfinninngaanniit Jens Christian Berthelsen, qujanaq unnuk manna.